Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa banbandum nibak teupot nyang berbahagia nyoe, ka meurumpok lom deungon kamoe lôn Tuan Syekh Sofyan Lhong, ka meurumpok deungon syedara lôn lom di dalam acara Pantun Seumapa, ataupun berbalas pantun, ataupun seumapa, ataupun kheun ureuëng jameun nek dan ataupun aba meusyaé, tapi bukan meusyaé. Maka oleh sabab nyan ibu-ibu kamoe banbandum, bapak-bapak kamoe nibak teupot nyang berbahagia nyoe neuduek ulée siat, karena pantun-pantun Aceh le that iktibar pada geutanyoe. Le that nyang jeuet tapergunakan, baik pun dalam agama, baik pun dalam pertanian, baik pun dalam duniawi ataupun akhirawi. Nyan kalon, bermacam-macam ureuëng syiek bak meutuah. Teungoh u langét bintang na bintang tujoh. Cahya seumeuleuh keunoe u donya, siat syedara piôh teungku beuh. Nyoe bukon meuratoh pantôn lôn puba. Kareuna pantôn kheun ureuëng jameun, le that eu aduen tamsilan makna. Le that meumakna jeuet tacok disinoe, aneuëk-aneuëk muda geutanyoe di nanggroe mulia. Meunyoe hana tapeugah cara lagée nyoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe ibu hana muphom lé bahasa. Dipike nyang na basa Inggréh teungku ngon basa Peurancih. Jeupang ngon Turéh meunan cit rupa. Dak basa Aceh teungku bak meutuah, le that tamsilan geupeugah nyan dilée yoh di maja. Oleh sabab nyan hai gurée bak meutuah, kamoe meupeupah bak layeue kaca. Nibak teupot nyoe poma ngon ayah, jeuet muzakarah teungku geutanyoe dua. Kadang di teungku na keunangan jameun, mata lam uteuen yoh saboh mata. Kadang di ibu meunan cit macam, na cit keunangan dilée ngon yah wa. Ma lagée-lagée lôn wahé urakan, memang na cit keunangan, tapi lôn peugah hana. Kareuna keunangan saboh roh hai teungku boh até, di lôn hana lé ka ie raya ba. Oleh sabab nyan hai teungku boh até, tanyoe bék weueh até nyan manusia. Ka gadôh nyan sidroe laén neugantoe lé Allah Taala. Walaupun seudemikian hai rakan bak meutuah, poma ngon ayah beurayeuk saba. Ibarat kisah meunoe geupeugah dalam seujarah kheun ureuëng tuha. Sinan geukalon tanyoe hai rakan bak keuturonan di dalam nisa. Kareuna pandangan donya beuleu hartawan, harta blang. Óh lheueh nibak nyan moto ngon honda. Teuma pandangan akhirat wahé urakan cuman ibadat keu Tuhan beuna. Kareuna lam donya hai teungku boh até, geutanyoe nyoe ka jadeh maté teungku, peusiapan hana. Tudang kaya goh meupat, tamita laju. Hai bungoh mulut itulah manusia. Kaya goh meupat, tamita laju, maté ka jadeh, hana tapan. Cuba sipaham, wahai Syekhuna. Kaya goh meupat, tamita tabi. Hai teungku boh até, untuk tanyoe udeb ateueh peurmukaan donya. Maka oleh sabab nyan nibak teupot nyoe, teungku ngon kamoe neupeugah haba, baik pun di dalam pantun sastra lagée nyoe. Maka geutanyoe beurayeuk saba. Peulom dua uroe teuk wahé hai rakan, nyoe buleuen Ramadhan nyang ka trok teuka. Kita di ambang pintu bulan Ramadhan. Oleh sabab nyan, beuna puasa. Toto nyang puasa neupeugah lé Allah, dah teungoh dalam syeuruga. Nyang han puasa laknat pada Allah. Meunan geupeugah bak hadis Saidina, siapa-siapa manusia ini yang melanggar perintah Allah, teumpat neukeubah dalam nuraka. Toto manusia nyoe nyang hana melanggar perintah Allah, teumpat neukeubah dalam syeuruga. Talakée doa keupada Tuhan, Nyoe bak buleuen Ramadhan beutroh tanyoe puasa. Walaupun that grah dan keulaparan, namun adék-adék lôn tuan beuna puasa. Kareuna bak buleuen puasa hai Teungku boh até, peunyakét hana lé lam badan gata. Cit deuh takalon hai Teungku boh até. Hana sakét lé ureuëng puasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngon soe, Bu? Dari Rita, Pak. Dari Rita, di pat? Aceh Besar. Aceh Besar, kon gampông, gampông, Pak? Gampông daerah Lhong. Hah? Lhong. Lhong? Ah, ka cikheun lé, lôn ureuëng Lhong teubab. Oke, cit lé. Ah, kiban tampantôn jeuet. Hah? Nyoe ureuëng Lhong ngon ureuëng Lhong, oh. Ka, silakan. Kiban, neukheun nazam-nazam jeuet. Ataupun seulaweuet. Halo? Halo, Ibu Rita. Ka putôh, Ibu? Meunyoe ka putôh, Ibu Rita lôn sayang, sekali lagi sambongan beuna. Neuci neusambong, wahé urakan, ngon Syekh Sofyan jeuet peugah haba. Silakan, Dinda. Sambong telepon laju reujang. Di langét manyang bintang sikureueng, di likot buleuen na bintang kalam. Dilée peuleubeh, jinoe peukureueng, pat keuh tateumeung. Halo? Ibu Rita neusambong sigoe teuk, wahé urakan, ngon ulôn tuan ka jeuet peugah haba. Apalagi di sinoe na adik Intan. Keuneuk sambongan di dalam sastra. Oleh sebab nyan, wahé urakan, inong ngon agam jeuet peugah haba. Kadang na teungku tideh di nanggroe Sabang, di nanggroe Balohan jiôh lagée nyan. Jeuet peugah haba ngon ulôn tuan, kadang bak kadang leumah bak kaca. Silakan teungku ngon ulôn tuan, kareuna ureuëng pih itam nyoe meunoe rupa. Hai tanyoe manusia, kan peuneujeuet Tuhan. Putéh ngon itam hana jisama. Nyang peunteng beugleh teungku até di dalam. Walaupun ureuëng nyan putéh lagée na. Keupeue até, keupeue ureuëng putéh até jih itam. Tapi cuma itu tidak sempurna. Oleh sebab nyan, syedara lôn tuan, nibak teupot nyoe jeuet peugah haba bukon lé sayang lôn pandang bang-bang. Bang-bang teureubang u pintoe rima, lôn piôh siat dilée hai rakan, untuk óh lheueh iklan lôn sambong teuma.